APR Real yatsinze APR yuzuye uretse ariko nako yari yuzuye ibitego biri ku busa. APR ndavuga APR ko yari yuzuye. Tuje kuba namwe mu makuru atandukanye y'imikino, amakuru yacu ya none turi buze kuganiraho turi tariki 6 kwezi ni ukwa kabiri cyangwa se gatanu kirangiza muri basketball. Ayo rero namwe makuru kimwe wakwibagirwa kwibuka yarawuriye oya nga numvire akamdo kamugeze kubona takuzuma kukorera konti kai fresh. Mu Rwanda hari amaradiyo menshi akundwa bitewe n'ibiganiro byayo cyangwa imyidagaduro ageza ku baturage, nubwo imibare ishobora guhinduka bitewe n'igihe. Dore amaradiyo 5 akunze kuza ku mwanya w'imbere mu gukundwa n'abantu benshi. Kimwumva ni Cedric Niyonshuti, ni guturakana subscribe ubikore kugira ngo tubana mu bintu byacu kuba kinini ko bwishe. Bye guys. Mwanya wa gatanu tuhasanga Isango Star. Ni radiyo yubatse izina mu kugeza ku bantu amakuru y'imyidagaduro, amakuru asanzwe n'ibiganiro by'imikino, bituma ihora mu zikunzwe cyane mu mijyi no mu nkengero zawo. Ku mwanya wa kane turasanga Flash FM. Ni radiyo izwi kugira ibiganiro bitandukanye byibanda ku mibereho y'abaturage, amakuru n'umuziki. Ifite abanyamakuru b'inararibonye bafite igikundiro mu baturage. Ku mwanya wa gatatu turasanga Radio 10, ni mu maradiyo yigenga ya mbere yashinzwe mu Rwanda. Ikundwa cyane kubera ibiganiro by'imikino n'isesengura ry'amakuru. Urukiko rw'imikino ni kimwe mu biganiro byayo byanditse amateka mu gukundwa. Ku mwanya wa kabiri tuhasanga Kiss FM, izwi cyane mu mujyi wa Kigali no mu yindi mijyi kubera imyidagaduro, umuziki ugezweho n'abanyamakuru bakunzwe n'urubyiruko. Ibiganiro nka The Morning Kiss biri mu bikunzwe cyane. Ku mwanya wa mbere turasanga RBA. Iyi ni radiyo y'igihugu ifite amashami hirya no hino, ikundwa cyane kubera amakuru yizewe no kubera igera mu bice byose by'igihugu. Ibiganiro byayo by'imikino n'iby'amateka biri mu bituma ikundwa na benshi mu gihugu cy'u Rwanda, by'umwihariko urubuga rw'imikino ruca kuri radiyo Rwanda. Muri ayo maradiyo 5 tuvuze, hari n'andi maradiyo nka Fine FM, Power FM, Radio 1 nayo afite abayikunda benshi cyane kubera ibiganiro by'imikino n'umuziki. Gusa ayo maradiyo 5 tuvuze niyo akunzwe cyane, akurikiranwa na benshi mu gihugu cy'u Rwanda. Reka amashimwe mwese twabanye muri icyo kiganiro, ngiye mu mvuga Cedric nk'ibisanzwe. Ukande subscribe no gutarabikora kugira tubana mu bintu byacu ku bukene uko bwishe. Tuzahora ubutaha.